Focaccia sin amasado, ideal para hacerte este sanguchito que está espectacular. Vas a mezclar en un recipiente harina, le agregas la sal por el costado, levadura, azúcar, agua tibia y aceite de oliva. Esto lo vas a mezclar sin amasar ni nada, lo tapás con un papel film y lo dejas en la heladera unos 30 minutos. Una vez que descansó, lo pasás al recipiente donde vas a hacer la focaccia. Yo hice 4 pliegues en total, repitiendo el proceso unas 4 veces y dejé descansar la masa 30 minutos cada vez que hice los pliegues. Una vez que descansó todas esas veces, lo vas a dejar un día entero en la heladera. Cuando lo sacas al otro día, haces así como se ve en el video, le pones aceite de oliva, romero que queda riquísimo, unos tomatitos cherries y lo mandas al horno unos 35 minutos. Lo sacamos, nos hacemos el sanguchito. Yo le puse un poquito de rúcula, jamón crudo y a disfrutar de esta receta. Espero que te guste, probala y después contame.